Horas bangso Batak, horas ma di hita saluhutna. Umpasa mangido pandapot dohot panuturion sian raja ni hulahula dohot tulang. Di hamu raja ni hulahula dohot tulangnami, didok hata ni situatua, tarulang do sabo langit molo manongtong ro logo ni ari. Ndang tarula hami rajanami manang aha, molo so jolo mangido pandapot hami dohot panuturion sian hamu raja ni hulahula dohot tulangnami. Di jolo tong hamu rajanami siaduon, di pudi tong hamu rajanami sipaimaon, di tongatonga tong hamu rajanami sihaliangan na gabe raja panuturi. Ranting ni bulu duri rajanami sajongkal dua jari, hulahula dohot tulang na burju do hamu, na girgir mangajari dohot manuturi hami. Aek na tio do hamu rajanami, na riongriong di pinggan putih dohot di pinggan pasu. Hulahula dohot tulang na burju do hamu, na girgir manuturi dohot mamasumasu.